Эпӗ халӗ картиш командинче. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Шупашкар урамӗсенче ҫакӑн пек ятпа ятарлӑ акци иртет. Коопераци техникумӗн студенчӗн Данил Ягудинӑн пуҫарӑвне Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ҫул уҫса панӑ. Ҫамрӑксен хули форумра партин грантне ҫӗнсе илнӗ вӑл. Кашни ҫурт картишӗнче спорт команди пулмалла. Даниил Ягудин хӑйӗн умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Малтанах ӑна каникул вӑхӑтӗнче ачасем урамра усӑсӑр ҫӳрени канӑҫсӑрлантарнӑ. Кун пек усал йӑласемпе ҫыхланасси те часах. Вӗсене спортпа туслаштармалла. Анчах ҫакна ирӗксӗрлесе тума ҫук. Ҫапла «Эпӗ хамӑр картиш командинче» проект ҫуралнӑ та. Регби, футбол, эстафета тата вырӑс вӑйӑ. Даниил ҫак спорт тӗсӗсенчен пуҫлама шутланӑ. Хальлӗхе хулара 5 лапам суйласа илнӗ. Унта тренерсем ачасем валли куллен тренировкӑсем ирттерӗҫ. Анчах вӗсем ӑмӑрту евӗр иртӗҫ. Кашни ӑнӑҫушӑн балл илме пулать. Чи лайӑххисене эпир парнесемпе тивӗҫтеретпӗр тата пурне те хутшӑнакансене эпир мороженое валеҫетпӗр паян. Ачасем питӗ савӑнӑҫлӑ, эпӗ хам пулсан та ҫак мероприятисенче хутшӑнса мороженое илепчӗ. Чылай картишӗнче халӗ спорт лапамӗсем пур. Тренерсем ачасене вӗсемпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентеҫҫӗ, вӑйӑ йӗркисене ӑнлантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем малашне хӑйсем тӗллӗн те кӗлеткене пиҫӗхтерме пултарӗҫ. Кунта килме питӗ хавас пултӑмӑр. Уҫӑлса ҫӳреме, пӗрле юлташлӑ калаҫма. Спортпа ялан туслӑ ир-каҫ хӑш чухне чупма та ачасемпе пӗрле тухатӑп эп. Халь вӗсем ялта пулнӑ, ытти хуласене тинӗс хӗррине кайса килнӗ. Кунта ачасем пӗрле тепре тӗл пулса пӗр-пӗринпе савӑнаҫҫӗ. Даниил проектне Ҫамрӑксен хули форумра палӑртнӑ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей грант парса хавхалантарнӑ. Пуҫласа 4 эрне ирттерме палӑртнӑ пулин те ӑна малалла та тӑсас шутлӑ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Сергей Емельянов.